Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou koz avek en lorganizasyon ki parmi enn pli vye ki pe lager, lalit pour drwa proteksyon zanfan depi 1980. Anfet, sa lannen pou fer li egzakteman 43 an depi ki i pe fer sa. Sa i Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, en lorganizasyon gouvernmantal non profitab ki ti ganny li en nouvo sef egzekitif le 1er out 2020. Dan stidyo ozordi swar, en tre gran plezir pour mwan akey Madanm Yasmine Oumarji. Bonswar e byenveni dan Tet a Tet. Bonswar, Miss Patty. Mersi pour envit mwan. Bonswar tou dimoun ki pe regard sa progranm osi. Anfet, nou pe al koz lo en size tre sansib, ki selman i neseser pour nou koz lo la, akoz byennet zanfan i devret priyorite lo lalis dan pei. Zisteman, ou'n dan 2 an dan sa pos, parey nou'n dir, kot NCC, ki ou lobzervasyon, lenpresyon zeneral byennet drwa zanfan dan loptik NCC? From an NCC's point of view la, wi, sa i en priyorite pour pei, sa nou konnen. Nou vwar partou dimoun i met drwa zanfan konman en priyorite. E nou annan isi Sesel, nou annan sa National Commissioner for Child Protection, sa ki anba Social Services. E i annan tou bann diferan lazans ki asiz otour en latab, e Dokter Athanasius i chair sa. E sa nou tou nou anmenn bann problenm, nou discuss ki sa bann high level, plito bann strategic, ki mannyer nou pou adres bann child protection issues dan pei. NCC osi i en manm sa board. E sa i donn nou loportinite nou osi pour anmenn bann konsern. Selman, pour anmenn NCC, pandan 2 an ki mon la, nou kapab fer ankor plis osi. Parey mwan ki mon vwar, kekfwa napa ase training, Miss Patty, napa ase training ki nou pe fer ek zanfan, ek paran, ek adilt osi. Lo proteksyon zanfan. Akoz ki mannyer mwan mon war, mon annan de parey letan mon vin NCC, mon eksplik sa, e mon staff i konpran sa byen. E keksoz ki nou, nou pe fer prezan letan nou al dan bann lekol, nou travay. Nou annan en diferans ant safeguarding avek child protection. Ler mon vin Sesel, nou koz child protection pour tou keksoz. Be child protection la, i ke sa zanfan in fini ganny harm li. Child protection, ou pe al react, ou pe al fer keksoz la pour ed sa zanfan. Tandis safeguarding ki nou NCC nou pe met bokou lanfaz lo la depi ler mon vini, se ou pe prevent sa harm ariv ek zanfan. Ki bann mezir sa lenstitisyon, sa endividyel, sa paran, sa bann dimoun ki travay ek zanfan i pran pour anpes sa zanfan ganny sa risk, ganny afekte, konmsi ganny sa harm. Sa ki nou bezwen focus, sa safeguarding. E nou prezan nou training, nou eksplik sa byen, Miss Fatma ek son team, i eksplik sa byen, sa diferans. Selman child protection i part of safeguarding, li enportan. Sa enn mon lobzervasyon, konmsi nou pa fer ase sa training. Prevansyon, prevantiv, i devret avan, olye reakte apre letan in arive. Olye bann polisi, par egzanp. La nou pe travay selman, mon bezwen remersi bann lorganizasyon ki'n kontakte nou dan sa 2 an ki mon'n la. I annan bokou bann lorganizasyon prive avek gouvernman ki'n demann nou pour vin gete bann polisi, parey Scouts, nou ed zot fer zot polisi. La mon konnen dan spor, ti'n demann nou en pe led, konmsi kot dimoun i vini, ledikasyon osi, kot Madanm Hermitte in demann nou pour travay avek zot, nou bezwen annan bann safeguarding policy dan tou bann enstitisyon. Sa vedir i antre partou, li dan tou laspe ki nou pe koze, fodre i annan sa konponan pour zanfan. Miss Patty, ki mwan mon ti a kontan vwar, selman sa nou a travay lo la dan bann years to come, mon ti a kontan annan en legal requirement ke tou dimoun ki travay ek zanfan bezwen fer sa safeguarding training. Konmsi sa i vin part konman ou induction. Nou, nou fer sa kot NCC, nou, mon'n entrodwir sa. Tou travayer bezwen fer sa safeguarding training part of zot induction. Akoz i enportan nou konpran bann basic konmsi ki sa safeguarding, ki sa child protection, ki bann siny, ki bann sentonm. Donn nou en pti pe legzanp letan ou pou dir sa prevansyon. Donn nou en pti pe legzanp sa. Ma eksplik ou, parey prevansyon, ou fer bann risk assessment, ou fer byen, parey ou annan ou safeguarding policy, sa i prevansyon. Ladan ou mete ki ou pou fer si ariv tan keksoz, si ou pe travay ek zanfan. Apre ladan ou pou mete si en zanfan in raport en keksoz oubyen ou'n obzerv en keksoz, ou bezwen ekoute, ou bezwen rekorde, ou bezwen raporte. E nou annan sa sistenm isi Sesel, Sosyal in fer sa byen, Children's Act i byen outline ki pou fer. I annan working together dokiman. Nou annan lapolis ki annan Child Protection Unit, nou annan kot Sosyal ki annan. Sa bann zafer i egziste, kekfwa dimoun pa ankor byen konpran, me selman i annan tou bann sistenm isi. Me selman kekfwa nou pa'n fer ase pour eksplike kot pour ale, kekfwa sa i bezwen. E sa nou NCC nou seye, sak fwa nou fer training, sak fwa nou al dan bann lekol, nou eksplike byen bann sistenm. Lekel ki annan akse avek zanfan, eski sa osi i en konsern? Akse, parey ler ou dir akse, ler nou pe dir akse, nou tou parey zanfan ler i al lekol, non? Teachers, zot ekspoze la, zot dan lekol. Ler zot pe al daycare, ler kot zot ale zanfan i ekspoze. Prezan, sa mon dir, parey si ou al fer sports aktivite, sa zanfan i annan akse, ek sa bann adilt ki pe montre zot, bann coach. Be fodre tou sa bann enstiti i annan zot safeguarding policy. Fodre tou dimoun ki vin travay, i fer sesyon ki mannyer ler nou pe travay ek sa bann zanfan, dan nenport, ler nou pe fer leisure, ler nou travay dan bann distrik, parey bann holiday clubs. Ki mannyer ler nou pe ale pour nou, parey si en fiy pe al sanze oubyen en garson, kekfwa i anvi sanz dan prive, kekfwa nou bezwen konpran sa ki bann preventative measures, parey mon dir. Nou bezwen fer sir ke nou donn sa zanfan son privacy, i annan sa privacy li pour li sanze, oubyen ou konnen i pou bezwen sanz devan tou dimoun akoz nou napa ase toilet. Nou pa'n mazinen pour nou fer sa avan nou fer sa bann aktivite. Apre, letan nou pe dir preventative osi, i parey letan nou pe al fer aktivite ek zanfan. Ki sa nou'n mazinen pour dir, be la nou pe al anmenn li marse, eski nou'n fer sir i annan ase sipervizyon? Oubyen nou pou anmenn 50 zanfan ek en adilt. Apre letan laba bann zanfan sakenn pou fer pour li, sa ki pou zwenn bann etranze pou al koze avek, sa ki pou al dan laboutik, nou pa ni pou regarde, apre oli zanfan in perdi oubyen zanfan in ale. Apre, ou konpran, sa bann safeguarding measures, bann prevansyon ki nou bezwen mazinen. Ler nou al kanpe tou, sorry. I enteresan ou'n dir sa, akoz ou konnen dan konteks Sesel, nou sosyete, nou pti, en pti pei, ou konnen, nou fason grandi. Tou marmay nou la deor, nou viv, nou frekante, eski nou pa pe adopte kekfwa bann metod ki vreman oke, normal dan bann gran pei, gran pei Lerop, oubyen nou pei kot nou ete, zot konman NCC zot vwar pour dir nou, i neseser, i enportan ki nou osi nou bezwen adopte sa bann zafer, akoz behavior in sanze. Behavior. Nou war prezan keksoz in evolye, nou war prezan Sesel. Parey la nou tann zanfan ki ti'n ganny anmase ou kidnap, tousala. Konmsi nou dir, be prezan nou bezwen regarde keksoz in sanze, selman nou pa le perdi sa kiltir. NCC nou pa le pour nou vini dir, non, get rid, non, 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 nou bezwen build lo la. Nou santi kot NCC, nou pa kapab dir, non, throw it out of the bathwater, parey zot dir, non, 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 non. Nou build lo la. Alor, ki sa dan nou kiltir ki really bon, ki nou bezwen aksepte, parey sa extended family, ki vey zanfan, i regard zanfan, ou dir, be, ma kit en pti kou kot ou, mon pe al laboutik. Nou'n fini konpran pour dir sa, be non, nou trust dan sa dimoun. Nou pa le dimoun prezan al dir, be non, nou bezwen tyeke vre, selman ou bezwen fer sir, ler ou pe kit ou zanfan, ou pe sot en pti kou laba, ou dir, be ale, ma kit ou la vakans, ma kit ou dan lakour tousel. Fer sir i annan bann, parey nou dir, bann prekosyon in ganny fer, ki napa harm ki pou vin kot sa zanfan. Akoz parey nou vwar konmela, i annan bokou dimoun lespri osi, zot get bokou video nou war nou, zot ekspoze ek keksoz ki pa ti arive Sesel. Prezan zot krwar nou a fer sa vin normal Sesel. Be non, i pa normal. Be zot anvi fer sa vin normal. Lanmenm la nou dir pran bann prekosyon ek paran, ek bann carers, ki pa arive ek ou zanfan. Madanm Boumadji, enn ler nou pa tro tro konnen ki rol NCC, ki son travay, menm si parey nou dir sa lannen zot ganny 43 an, e annan dimoun i dir, a, ou konnen, zot pa vizib, zot sorti zis ler pour lafet zanfan ki nou tann NCC pe fer aktivite, pe donn kado, ensidswit. Ki lapros travay NCC, ki zot fer? Ma eksplike, letan mwan mon'n vin NCC, parey, mon dir, be oli nou strategic plan ki nou ti napa. Prezan nou'n asize, tim antye, pa mwan tousel, travayer, nou'n asize, nou'n regarde, nou dir, be ale, ki bann keksoz. En keksoz ki nou bezwen advocate, se tou zanfan i bezwen, every child to be safe from any harm. Sa en keksoz, protez zanfan. Prezan ladan nou'n pran senk goal nou'n gete. Enn, nou bezwen advocate nou pour lentere zanfan alor. E sa ki mannyer nou fer, nou bezwen get nou NCC Act. Nou asiz lo sa board NCCP, mon anmenn bann konsern. Si ler nou pe vizit bann keksoz, bann zofisye pe travay, nou ale nou fer ledikasyon konnen, sosyal konnen, health konnen. Nou fer sa, kekfwa nou pa fer li overtly, parski kekfwa dimoun pa vwar vre. Akoz letan ou pe travay ek proteksyon zanfan, ou pa kapab ale al montre piblik i sensitiv, sa ou pe protez sa zanfan. Alor, ou bezwen fer li byen trankil. Apre, nou annan pour nou get nou servis. NCC, nou provide de servis ki nou provide throughout the year, sa mon kapab dir, terapi. Nou annan sikolog, nou annan counselor, ki donn terapi zanfan 0 a 18 an. Apre, nou annan nou training section, ki ale fer bann awareness, bann sensitization, bann awareness raising session, travay ek paran. Sa zot fer antye throughout the year. Me selman, nou pa pou ale kekfwa parey nou terapis, i pa pou ale pour al travay dan piblik, i pou travay kot i annan sa zanfan, i annan sa privacy, son paran osi, pour vin koz ek nou terapis. Nou annan parey mon kapab dir, lannen pase, nou'n war 302 zanfan ki'n vin kot nou. Ti annan 300, plis ki sa, ti annan apepre 44 nou'n bezwen refer kot lezot agencies. Me nou, nou'n war 302 zanfan ki'n war nou bann sikolog ek nou bann counselor pandan, ziska Zanvye 22, ziska Desanm 22. Paran ki refer sa bann zanfan? Paran, family tribunal, sosyal, lekol, oubyen zot menm zot, zot vini. Konmsi i annan diferan types of referral. Me selman nou laport i ouver. Zot kapab antre between 8 er, 4 er, zot vini. La osi nou annan mobile ki nou donn bann sikolog, si zot bezwen after working hours, oubyen mwan menm, mon kit mon mobile ki pour travay, mon fer sa i ouver 24 hours si zot le telefonnen. Koumsa nou kapab. Bon, ase resours imen konmsi? Resours imen, nou ti a kontan en pe plis sikolog, si mon, avek kot training, nou napa ase. Selman, nou pa anpes nou travay, ki nou fer, nou al rode kote ki kapab ed nou. Parey la, letan kot training, Miss Fatma i get bokou, parey la, en keksoz ki nou pe fer La Digue, nou ti realize La Digue, nou napa sa kapasite pour nou al La Digue. Alor la, nou'n rod ex-teacher ki ti travay La Digue, li pou ed nou fer bann parenting sessions sa lannen. Apre, Miss Karine i al La Digue, apre nou travay very closely avek sa school counselor, avek lekol La Digue. Koumsa nou kapab fer en pe sesyon tou La Digue. Praslin nou lucky nou annan Miss Karine, nou sikolog, e li i annan kontak ek tou lekol, e i annan bon relasyon ek bann dimoun Praslin. Alor, son lofis i la kot sosyal. E nou travay ek social worker osi laba Praslin. Karine i travay closely avek zot tou. Alor, bezwen rod lezot dimoun pour ed ou delivre an Angle, akoz nou pa kapab fer nou tousel. Nou ti a kontan selman en pe plis resours. Ou nonm 302 ka ki'n bezwen vwar sikolog, counselor lannen pase, ou dir 44, zot in bezwen refer avek bann lezot lenstitisyon. Konmsi letan ou mazin pour en popilasyon grander Sesel, eski sa i devret en konsern oubyen 302 ka pour vwar sikolog i toutafe normal? Mwan, mon krwar i byen, akoz nou mazinen i annan sosyal ki war, bann zanfan i al kot sosyal, bann zanfan i al kot health, bann zanfan i al kot school counselors. E sa en keksoz ki nou toultan, ler parey bann zanfan i vini, nou dir, be non, sa i en school counselor ki kapab deal avek. Alor, mon krwar sa 302 i kot nou NCC. Selman mon krwar si nou ti fer en resers, nou pou war bokou zanfan pe war par zot school counselor, parski preski tou lekol i annan. Apre, kot sosyal osi, i war bann zanfan osi, zot annan sikolog ki war bann zanfan tou, e health osi, zot war bann zanfan. I alarman sa? Ledikasyon. Pour mwan, non, okontrer, i bon ki i pe montre. Kontrer, mwan, mon war Sesel dimoun i annan en pti pe stigma pour al kot en sikolog. Zot war konmsi zot malad mantalman. Me zot bezwen war en sikolog konman en dimoun ki pou ed ou. I annan bokou parey, i annan bann life coach, i annan bann sikolog, bann counselors. Another, sa ki pou ed nou adres bann keksoz ki pe fatig nou. Pa medikaman, pa al kot dokter, pa al pran tablet. Another, nou mindset, nou lespri, i demann nou koz ek en dimoun, met sa problenm oubyen sa konsern ater. Sa lot dimoun selman en keksoz kekfwa pa ti ki dimoun pa le fer sa Sesel, mwan osi mon'n remarke confidentiality. Nou en pti pei. E parfwa dimoun la i tro rabase, mon kapab dir. Ou ale rakont ou keksoz ek sa dimoun, ou pe rakonte, ou imazinen, i pa pou al dir, be, mwan dezapwente another mannyer dimoun, mwan menm another mon bezwen dir, be mon pa anvi tann sa, i pa mon zaksyon sa, pa bezwen rakont mwan. Sa i pour sa dimoun, ou konnen ou bezwen annan sa confidentiality, be sa i en pti pei nou napa ase sa. Alor dimoun i per pour al koze oubyen pour vin devan ou pour met zot problenm, akoz zot dir, be a, sa taler pou al koze laba, oubyen i pou al dir sa dan manke ki en lot, sa lot pou al dir en lot, en lot, en lot. Konmsi sa i anpes dimoun. Sa ler la si dimoun ti servi terapi konman en solisyon pour keksoz ki zot pe eksperyanse dan zot lavi personnel oubyen zot lavi profesyonnel, mwan sir ou pa ti nou ti pou annan mwens dimoun ki pe al kot dokter, mwens dimoun ki ti pou mank travay, mwens dimoun ki ti pou commit suicide, mwens dimoun ki ti pou malad. Parski ler ou koze ek en dimoun, ou menm ou, mwan menm mwan, mon ti servi sa bokou dan mon travay, nou ti annan life coach nou. Nou ti lucky kot mon ti travay, Miss Patsy, en. Nou ti annan access to en life coach konman en profesyonnel. E sa ti part of nou professional development nou ti gannyen. E bokou nou ti servi. Nou ale nou koze, ou konnen ou ganny en problenm, ou dir sot. Me ou konnen sa dimoun pa pou al dir par devan, akoz i gran Langleter, tandis i tro pti. Mwan menm mon pou per koze, mon kapab ale pou al pli lwen. Me selman, 302 manrmay ki pa pe konfye dan zot paran, OK, i annan ki kekfwa i annan paran ki'n mor, ki pe swiv terapi, me selman sa kantite nimero ki zot bezwen sa sikolog, zot, i paran, nou pe koz zanfan ziska 18 an la, oli sa? Mon a eksplik ou, sa paran ki'n anmennen, ki swa dan sa 302, 200 paran ki'n anmennen. Zot pa'n vin zot tousel sa bann zanfan, tou sa bann 302 zanfan. Zot in vin ek en adilt. Non, very few cases kot sa zanfan i vin li tousel, kekfwa par la ou 15 an, 18 an, i a dir, a, pa dir mon manman oubyen mon papa, mon'n vin mon tousel. I rar sa. Tou zanfan ki'n vin kot nou, zot paran i ek zot. E ki nou, nou fer, nou pa war zis zanfan nou, nou war zot paran tou. E sa i ede. Mon a donn ou bann legzanp parey, Sir Gerard toultan i dir mwan, i dir mwan ler i travay ek zanfan, i bezwen war sa zanfan tousel avan i konnen byen ki sa ki fatig sa zanfan, ki sa ki sa problenm. Apre i war sa paran tou, parski annan defwa, sa paran ki bezwen sanz son behavior. Sa paran ki annan pou sanz fason fer pou ed son zanfan. I pa zanfan pe misbehave oubyen son anger akoz kekfwa son hormones pe sanze. Annan de mannyer sa paran pe react ek sa zanfan la, sa zanfan i fer li behave koumsa. Prezan la nou sikolog, nou bann terapis la, i travay ek sa paran tou, alongside sa zanfan. Nou bezwen fer toulede ansanm. Nou pa kapab fer lezot separe. Ki bann lenstans pli komen ki'n bezwen lasistans profesyonnel? Nou, sa dernyen lannen, nou'n war anger management. Sa en keksoz, e mon kapab dir bokou garson ki'n vin kot nou, en, e sa 3 an, nou pe get sa analisis depi ler mon'n vini, mon'n fer. Tou le 3 an, 20, 21, 22, nou annan bokou plis garson ant laz 5 an a 14 an ki vin vwar nou, ki paran in anmenn kot nou, oubyen kekfwa in self-refer i annan, oubyen family tribunal in anvoy kot nou pour nou deal avek zot, e nou war bokou behavioral issues avek anger management. Apre nou annan bereavement. Mon krwar bann lanmor ki'n pase, mon konnen en pti pei, toultan nou dir ti annan bokou lanmor, nou'n dir kekfwa 2021, 22, COVID nou ti annan, 22 nou'n ganny ankor bann unexpected deaths ki'n arive, bann aksidan, e nou war zanfan i involve ladan, e nou'n fer bokou grief, nou war bokou dimoun in vin kot nou pour bereavement, kekfwa sa zanfan in perdi en paran, oubyen en zanmi. Dan bann lekol osi, nou annan ki zanfan in mor, in afekte zot bann koleg, ou konnen, zot bann zanmi dan laklas. E nou vwar nou'n al donn bann pti sesyon dan bann lekol, ler zot in envit nou, nou'n ale, nou'n eksplik zanfan byen, Sir Gerard i fer sa byen avek nou dan led. Ankor nou pa kapab, nou napa kapasite, selman nou servi Sister Alice, apre nou servi Miss Beryl Dodin i ed nou sa osi. Apre nou ale nou fer bann pti sesyon ek zanfan, ek adilt tou, ki mannyer pour cope avek sa bann sitiasyon ler ou'n perdi en dimoun. Lakoler alor, sa, anger management. Ki zot ankoler? Zot ankoler, kekfwa paran in dir zot pour fer en keksoz. Parey paran in dir, mon pou pran sa privilez akoz mon netway lakaz, ou annan ou chores ou pou fer. Ou a fer sa, sa, sa. Apre la, ou a ganny sa keksoz. E zanfan i ankoler. Enn ler sa lankoler i son hormone ki pe sanze. I annan sitiasyon nou vwar, nou kapab dir pour dir, ou konnen sa zanfan la, li menm li, suddenly i ganny sa hormonal changes. Ou konnen ler ou fer sa tranzisyon to teenagers, from ou sorti en zanfan, ou pe vin en adolesan la, de 12 an, 11 an, i annan sa changes in your hormone. Me selman nou bezwen, ki mannyer nou pou kontrole. Kekfwa sa en keksoz ki nou bann sikolog, nou bann terapis i fer avek zanfan. Nou a donn nou bann stratezi, parey bann breathing exercise. Nou dir paran have bann quiet corners. Pa met sa bann punishment, annou koz bann konsekans. Annou have bann quiet corners kot nou dir li, oubyen nou dir li, be al asiz en pti kou dan ou lasanm. Al dan en pti kwen, al ekout en pti lanmizik kekfwa, i ava ed ou calm down. Fer ou breathing, ale kekfwa. Oubyen annan ler nou dir, tap ou fist, mwan mon fer sa ek bann zanfan. Mon dir, ale, pa tap en dimoun, kekfwa. Oubyen ou konnen, fer bann balls, ou konnen bann boul ki nou donnen la, ou dir roll it, oubyen bann keksoz koumsa. Bann stratezi nou donn zot ki pli calm konmsi. i ed sa zanfan calm down. Me selman i annan ler zanfan i anger, i pou kas keksoz. Ler la ki paran i war, mon pa kapab cope, in kas sez, oubyen in tap mwan, oubyen in kas en keksoz, be nou pa konnen ki nou pou fer ankor, nou pe eseye, la zot vin kot nou. Me selman NCC, zot in ganny en manrmay zot pou dir, ou konnen, dan konteks sa piti pa bon. Konnen ler nou dir en manrmay pa bon. I annan sa dan lavi, oh. Mon pa krwar, toultan ler mon koz ek bann dimoun ki pe travay ek zanfan kote kot nou, tou kanmenm trainers, kanmenm bann terapis, i dir ou, zanfan pa pa bon. Zanfan kekfwa mannyer sa paran in elve, kekfwa bann boundaries ki paran pa'n mete. I annan paran pa pe met boundaries. Apre ler zanfan i misbehave, paran i tire. Be si depi tipti ou ti'n met boundaries, parey ou annan bann zoli keksoz dan ou lakaz, ou mete depi tipti, ou dir li pa touse. Sa china pou kase, oubyen sa tas pou kase, ou montre ou zanfan depi tipti, sa i so. Pa al kot dife, pa zwe ek latizann, nou montre sa, non? Me ki mannyer nou pou montre osi sa zafer ki apre sa zanfan ou dir in vin pa bon? Ki mannyer nou, ler nou konmans war sa zanfan pe konmans al lwen, lwen, ki nou'n fer konman en paran? Eski nou'n pran nou responsabilite konman en paran? Pou dir, be non, sa zanfan, oubyen nou'n al rod help. Parey ou dir, kekfwa nou pa kapab fer nou menm. Be eski nou'n al rod sa led ek en lot dimoun, ek en terapi, oubyen lekol, en counsellor? Tre enteresan. Ou'n koz lo bokou garson, parey ou'n dir, bokou garson ki zot in vwar konpare avek fiy. Wi. Tre enteresan. Ou'n mansyonn ka swisid. Ki mannyer nou ete lo sa? Lo sa ka swisid, nou ti pe regard bann ka ki bann zanfan ki'n vin kot nou akoz swisid, nou ti annan set 2020, nou ti annan ankor set 2021, ti annan trwa fiy, trwa garson. Alor ti en balance. Selman nou, nou krwar i annan plis. Nou, nou krwar zot pa'n vin kot nou. Nou, letan nou pe ekoute, parey mon eksplik ou, annan defwa nou fer bann training. Kekfwa sa dimoun ki pe attend sa training, parey bann counsellor, nou'n pran 27, tou counsellors lo Mahé, nou'n fer training avek zot lo parenting. Koumsa ki nou pe build kapasite, nou konnen nou pa pou kapab target tou paran. Be parey Fatma in dir dan son training, i dir, be si nou, nou train sa bann counsellor, nou donn zot sa PowerPoint, nou eksplik zot byen, zot ava al fer dan lekol, zot ki annan paran, alor zot ava fer. Be letan nou pe koz avek zot, zot pe eksplik nou pou dir zot osi, zot annan come across bann zanfan dan lekol ki zot war konmsi i annan sa, kekfwa sa self-harm. Prezan zot dir, be ki mannyer nou deal avek? La menm la prezan nou dir, be sa zot bezwen war en psychologist. Akoz sa ou bezwen war en expertise. Akoz sa dimoun, sa psychologist, pou nou zis koz avek zot, nou, nou napa sa skill. Fodre sa psychologist i kapab dig deeper. Kekfwa sa i en problem, en root problem ki depi pti pti, kekfwa pe ariv en keksoz depi son lanfans. E in ariv en keksoz ki nou bezwen adrese ek li, be sa psychologist i pou fer sa pli byen ki en counsellor, kekfwa ki en school counsellor. E ou bezwen refer sa zanfan. Selman mwan, mon krwar i annan en pe plis ki, mwan, mon krwar i annan ankor plis ka self-harm ki pa'n vin devan nou latansyon. Kekfwa SNYC, kekfwa zot al plito kot laba, oubyen kekfwa Quality of Life, ki war bann, kekfwa SNYC bann youth, kekfwa i al laba. Selman kot nou NCC, mon krwar nou ti kapab war ankor plis, pa'n vin kot nou. OK. Madanm Omarjee, zot rol, zot manda konman NCC, se osi zot zer enn bann fwaye kot bann zanfan ki zot paran pa pe kapab pran ka avek zot, so zot reste laba. Resaman, nou ti antann en lensidan disipliner ki ti arive dan fwaye, anfet, ti'n vin dan latansyon atraver en kominike lapolis ki nou dan medya nou ti gannyen. Ki mannyer i ete en pti pe sitiasyon? Ma eksplik ou, NCC, fwaye pa ti anba NCC li, fwaye ti anba Seychelles Children's Foundation. Epi zot in form foundation 2018, zot in anvoy kot NCC. En keksoz ki mon krwar zot pa ti'n fer, zot ti devret fer zot due diligence. Mwan, mon krwar zot pa'n fer ase pou dir, be ler ou pe anvoy en, pou pran en fwaye, ou pe anmenn li kot en enstitisyon parey NCC. Eski NCC i annan sa expertise dan son workforce pou li deal avek sa? Pa zanfan ki vulnerable children, mon apel sa children looked after. I zanfan ki ou'n tire dan en sitiasyon vilnerab, en sitiasyon neglect, labi, ou pe anmenn li kot en fwaye. Be fodre ou annan sa expertise pou ou deal avek zanfan koumsa. Ou pa kapab pran nenport dimoun pou vin travay ek sa bann zanfan. E ou pe anmenn li kot en NCC, eski NCC sa letan ti annan sa expertise pou dir, be sa leadership, sa bann travayer, nou menm nou, nou strategic plan, eski nou'n met fwaye ladan? E ler mon vini fwaye pa ti feature lo NCC son plan. La nou'n met li konman nou goal 5. E apre i annan care standards ki sosyal in tire konman pour fer inspection of bann fwaye. Sa bann care standards nou bezwen follow. Be ler lenstiti in vin avek nou, ler mwan mon'n vini 2020, ti annan bokou, bokou, mon kapab dir pour mwan bann challenges, bann inadequacies dan sa fwaye menm. Mon dir, be ekoute, ki mannyer nou zanfan i vini, annou get nou bann admisyon, ki mannyer, ki care nou donn zot, ki bann lenformasyon, ti mank bokou lenformasyon. I still manke, nou pa ganny ase. Ler ou pran en zanfan ou anmenn kot enstitisyon, ou bezwen donn ase lenformasyon ki sa lenstitisyon i kapab travay ek sa zanfan. Nou pa ganny ase lenformasyon upon admission. E sa, sosyal i dir nou sensitive information, zot pa kapab share. Selman sa en keksoz nou bezwen travay lo la en pe plis ek sosyal. Ou pa kapab donn care si ou pa konnen ki bann sitiasyon ki, ou konnen bann keksoz, i dir confidential, i confidentiality sa ki problenm, i dir ek ou, kekfwa travayer lo vilaz i ava al rakont par deor, kekfwa keksoz about sa zanfan. Selman parey ou pe dir bann challenges, wi, bann zanfan in vini, i annan ki teenagers. Be teenagers in vini avek zot own behavior ki nou bezwen prezan address. E kekfwa nou menm nou, letan ou get mannyer Vilaz Prezidan ti fer, i pa en lakaz li. Letan ou get son structure, i pa en rehabilitation pour drog. I pa en rehabilitation pour fer parey Youth Juvenile Center oubyen bann youth reform ki zot ti annan Praslin. Nou pa kapab deal ek zanfan koumsa nou. Ler ou regard bann pli pti zanfan ki nou'n gannyen, ki nou'n kapab travay avek, napa problenm avek zot. Problenm i bann pli gran zanfan, bann teenagers ki zot menm zot pe rebel. Prezan nou napa sa kapasite, nou napa sa expertise. Nou napa sa structure, parski nou bann lakaz, ou pa met fi e garson. Teenage girls ek teenage boys, ou met dan en fwaye, pa byen sa. Ou pa kapab met teenage boys, e kanmenm nou met dan diferan akomodasyon. Pour mwan, sa mon pa dakor avek. E sosyal i konnen mon pa dakor avek. Be at the moment, nou napa en lot lenstitisyon pour met ladan. Ou konpran? Kot leser, e kot leser i prive, i missionary owned, be sel landrwa gouvernman ki pe fund ki Vilaz Prezidan. E alor zot bezwen vin kot nou laba. Tousala pe feature dan ou stratezi ki mon'n tann ou koz bokou ladan, ou annan ou bann landrwa priyorite, savedir ou stratezi? Wi, nou annan bann priyorite, parey kot Vilaz, si ou pe regarde, en keksoz ki nou anvi focus lo la, premye care plan pour sa bann zanfan. Ki mannyer nou pe okip zot? Sa en keksoz. Apre bann consequences lo behavior, sa nou war i en keksoz nou bezwen travay pli for lo la. Selman mon very pleased to say, mon fek sorti lo Vilaz yer, mon ti'n monte. I annan kekfwa en minorite zanfan, kekfwa en kat zanfan ki dan zot teenagers, kekfwa bann pti garson, kekfwa ki en pe pli gran, ki zot pa anvi dan sa Vilaz zot. Zot pa anvi la, kekfwa zot addicted lo en pti sigaret, en pti drog, ki zot war li en prizon pour zot dan Vilaz, akoz i annan rules, nou dir zot, zot pa kapab sorti, zot pa kapab al marse. Parey en garson i eksplik mwan byen son lavi avan i vin la. I dir mwan, "Miss, mwan depi 6 an mon ti pe marse deor ler mon anvi mwan. La ou'n met mwan dan en prizon." Mon eksplik li, mon dir, "Be pour dir byen sa mon piti." Be i pa konpran menm, ou konpran, i dir mwan, "Be non, mon perdi mon laliberte, la ou'n met mwan la andan. Se mon bezwen sove, ler mon bezwen al marse. Mon pa'n zanmen, mon ganny laliberte kot mon paran, mon ti marse. Be sa in ganny retire akoz ti annan neglect." Ou konpran? I ti ale, i ti frekant drog, i frekant tousala, i akonte, bann zanfan i akonte zot lavi. E i pa zoli. Me selman prezan letan ou vin kot nou, ou dir ek nou be ale travay, i pa fasil. Mwan menm, mwan mon'n seye, bann zanfan pa fasil, nou bezwen plis expertise konmsi, e nou napa sa expertise osi dan pei menm, mon kapab dir. Mon annan zis letan pour en dernyen kestyon, Madanm Omarajee, mon swete nou ti kapab fer li pli long, me selman malerezman mon dernyen kestyon, lo en pwennvi nasyonal, an 2021, nou ti annan 119 ka labi kont zanfan, nou pe koz fizik, seksyel, ensidswit. E nou osi annan neglizans, labandon, parey nou'n dir. Konman en sosyete, eski ou vwar ki nou Sesel, nou'n konpran konsep proteksyon e drwa zanfan, e ki mesaz NCC pour popilasyon? Pour mwan, i annan bokou ankor pour nou fer kot proteksyon zanfan. Mwan, mon pa santi pour dir nou tou nou pe pran sa responsabilite. Parski toultan nou dir proteksyon zanfan, drwa zanfan, ek son responsabilite, pa bliye, i vin ek responsabilite, i pour tou dimoun bezwen pran Parey lontan, ou rapel, lontan nou dir, it takes a village, isn't it? Be pour look after, be nou ti annan sa nou Sesel, pour dir sa extended family, nou tou nou ti veye, konman nou ti war en pti keksoz pa pe marse, nou al raporte, nou al dir granmanman ou'n war tel fiy pe marse, oubyen la ou'n war pti zanfan pe marse. Prezan nou pa fer sa kekfwa. Epi mwan mon krwar kekfwa ou pe dir 119 ka in ganny raporte. Mon krwar i annan bokou pa pe ganny raporte. Mwan mon santi. Selman mon napa levidans, nou napa laprev, nou tann dir anecdotal. Ah, tel fiy in al dormi laba, tel garson in al fer weekend kot tel dimoun. Eski ou konnen i anba laz? Be oli levidans? Ou konpran? Ou pa kapab, annan ler kekfwa Child Protection Unit, gard i ale, i al investigate. Sosyal si i ganny en call, mon konnen i ale, i al investigate. Nou menm nou, mon kapab dir ou, Patricia, annan ler nou ganny bann call. Nou fer bokou louvraz, ki mannyer ou dir sa, very, very subtly, very sensitively. Dimoun pa konnen. Dousman, dousman, anba bor, la, la, trankil, ou dir sa anba trankil, nou ale, nou telefonn tel profesyonnel, nou dir, ou konnen, nou'n tann tel sa, ou kapab tyeke, ou tyek li discreetly. Ou pa kapab fer li overtly, akoz nou en pti pei, nou. Si ou ale, ou al pibliy sa, taler sa fanmir ki, kekfwa en dimoun dan sa fanmir ki pe fer sa labi, antye lafanmir i ganny tarred with the same brush. Ou konpran mannyer isi ou bezwen, annan ler, ou bezwen protez sa zanfan selman. Selman mon krwar nou ti kapab fer plis, nou ti kapab fer plis raporte. Nou ti kapab fer sa report, recognize, mwan mon dir recognize, sa i annan labi pe arive laba dan sa fanmir oubyen dan sa zanfan. Mon santi lekol kekfwa i annan keksoz pa byen. Raporte. Recognize, report, rekorde. Apre, kekfwa vre, apre ler ou investigate, i dir non, napa nanryen, me selman nou bezwen fer plis sa. Record, raporte. Sa mon mesaz NCC ti a kontan pour dir. Mersi bokou, Madanm Omarjee. Mersi osi pour envit mwan pour share mon views. Mersi bokou, Patsy. Vwala, se tou letan ki nou ti annan pour sa size. Parey nou dir, enn tre sansib, me enn ki nou devret adrese. NCC in donn son pwennvi, son leksperyans, byensir, an sa ki konsern proteksyon, promosyon drwa zanfan dan Sesel. Mersi pour ki'n swiv e nou a donn randevou dan ankor en semenn. Bonswar.